Mao ang Christmas card giagwahag humot. Ang honeymoon na nipalpat kay way na hot. Mao ang regalong wala yun mo abot. Ay duha ka itlog na hilaw o dinugok. Ang surisong taas o humok-humok. Tuba na giinom maoy nakahubog. Ang mananaygon gitabla naglagot. Mao ang agta nga sakyot og lubot. Mao si Santang mitambok og samot. Kung atong tugtungon istoryang dili masabot. Malipay ang mga batang gagmay. Mga lipay sab ang atong tatay ug nanay. Magbuhat og Christmas tree, magluto, maghikay. May mga parol, dekorasyon ipanitay. Awit sa panaygon, bisan asang balay. Ang shopping center maghugot, mag-inilugay. Ang uban kay kwartahan, siging ginastuhay. Daghang Christmas gift regalo mag-inatagay. Kung lisod sa kwarta kay bordo'y usahay. Ang ninong o ninang intaon man lik